Halloween i cih in bang hiam? Simkhawm ni. Halloween i cih in bang lian hiam? Thei nuam peuhmah ing. Dawi beng cih dan ahia? Naupang golte paina in maw? Misi luguh thu dan ahia? Tua leh zawhngeu vom mun khempeuh ah om maw? Soklek hawmkhiat ni dan ahia? Ka nu in soklek hong piasak. A lauhuai theithei maituh thu dan ahia? Tua dan hileh kilawm. Ka u in keivom maituh bulhin a sam bang sau peuhmah. Sikha thu dan ahia? Tua leh zan ciang kau neite gamta dan maw? Sihup thei bakte thu dan ahia leh hong lausak peuhmah e. Hi kei, tukum a ding a tuate hun ding hi kei. Sikha, sihup thei bakte le zawhngeu vomte bel hi thei napi ka hih nop zawk tampi tak om. Maipum khuat a mailim bawl cih dante nop peuhmah. Miten zong ci tek uh. Ken bel kei a innpua ah koih nuam e. Bang hang hiam cih leh mite muh ding deih e. Pia ding maw, pia lo ding, trick or treat cih zong nop peuhmah. Ken bel piak mah nopsa ing. Bekpi dimdim a muankhum guan ziahziah mah nuamsa pen ing. A lauhuai nate deihdah o, Halloween ahi ta zongin nopna sakte hih zaw o. Cimul bang a tho liang na utte. Khuapi sung pawi ah pai lecin tuate zong nop peuhmah. Misi luguh om lo, a lauhuai maituh om lo, mi khempeuh a ding nuam. Sikha le sihup bakte zong hi lo. Keivom cihte zong koimah ah om kei. Tukhun pawi pen tua dan hi kei. Lau nading khat beek om kei. Singteh lom tungah diang zel, apple bungin na mai liah zel, dawk zel. Apple tui dawn limcip. Na hih theih tam lua. Aw, ai veleh. Tukhun anlak pawi pen kum sim bawl luat ding hi. Pia ding maw, pia lo ding, trick or treat zong pai a nuamsa inla, tukhun nopna kizelsak in. Lungdam.